se ela tem algum de rani. A menos que ter a caminha. Thank you.
mängus. Ega ei ole küll. Kui pala sul on? Arvan, et ta tuleb siit. Mart, seal saab siia serva. Aga siit on rataste küle käid juba. Suuremad pildid lähe tulema. Suuremad pildid mahu siia. Jah. Aga sul täitsi pildi saame. Parksin ära. Ei, tal oli jääda kõik.
Oi.
Ma see ei ole midagi praegu, see on praegu. Thank you.
siuke mulje jäänud, et sul on teine mugavam.